Vrijeme je blagdana i darivanja. Iznenadite sebe i svoje najmilije predivnom Lego edicijom hrvatskih političara. Bori se protiv korupcije zajedno s Plenkijem, koaliraj sa Pupinom i Penavinom, primi mito sa Vilijem, pokradi državu s Čačom i Nadanom i obrani je s generalom Primorcem. Uvuci se u guzu skupa s Njonjom, Zekanovićem i Čipom, zaradi 8.000 eura s prelijepom Kolindom. Bildaj s ministrom Habijanom, zapjevaj Čavoglave s Peđom i Buljom. Popij koju više s Vladom Eksom i mater svima sa Zokijem i Grmojem. Budi lipa poput Jope i radost poput Turudića. S ekološki osviještenim Tomom Vrećom naručuj prastare tramvaje i autobuse. S Radom Borić otiđi na svetu misu i budi ono s Ivanom Kekin. Kandidiraj se za svaku moguću poziciju s Marijom Selak-Raspudić i budi optimističan poput Grlića Radmana. Naruči ovaj očaravajući Lego box što prije i zaprati u Zavrelog poetu ako slučajno još nisi. Ho, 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 ho.